Karbi People's Hall teralong sodi furang sinasar pohem tun KPH along pineng engdeng phok kebrahini Karbi Youth Festival surihini rain koira trok pharman aphan reception committee ke sengpon La solo Maipu aphan EM Ritesh Enghi lapen Kongchunbang EM Richard Tokbi aphan arpu pekpon Lasun si pineng engdeng phok kebrahini Karbi Youth Festival surihini rain koira trok pharman aphan Rangsina sarpo ahem tun KPH along Karbi jutang song therapy amai pen ke phapon reception committee ke seng mati Tirikam Amai ke sengpon amai padopon do. Iya lam awe pen. Thoro malam tawe si song tin tahang soteng pen. Song tin tenang kita on lo. Sing tangkring si Tirikam Amai seng lo amai pu bangga Ritesh Enghi ke hai bangsa ipang lo along di EM Tourism Department. Kongchunbang bangke ke hai Richard Tokbi phan mangsi uthot do pondok lo ke lang li bangke ke dam tang ningkan ke thong ke klem da duk ka be hai hisab kitab da lang li paklang pakak sia lang li phan ko uthot dak ke kamane Kongchunbang ke kon lo ning ke lo la so Tirikam Amai tangkring pan Kedam tahut aning kan hud reception committee ke do pona committee bangke prepon daksi puthora ki mi committee sengpon thulo Pini committee ke sengpon amai along ingdeng phok kebrahini KYF 2026 Tirikam Amai Maiphu EM Ritesh Enghi Richard Working President lapen Kongchunbang EM Richard Tokbi lapen Kongchunbang Gobin Tokbi Robin Teron lapen Mukrang Beke eratuma phan arpu pekpondo Nangkang lai pen nilis tamelo ke claim ni han kadu roi chisik onlo lapen ke claim ke nam ke mesenji aphana bangke li tumta kadu beta chini lo je that agricultural society along ili tume kadu beta ili tuma CM kaketa ningje lapen ili tumta chini lo je ili tuma ke hormo politik salam cukup lapen ini tum sonsi jutang bacing thuri thakma jutang antu sile pang tang lapen ali racham sonsi ki pi phan ini tum kai ke ching lai ba bini ke cheng lang ne lasen ini tum mande lom pen samelo la reception committee full president ke seng pani phanta ini tum ching lai bon pura se kadu me jutang ke ching hona korte tum ta jong sipene ini tum phan advice ngi pidun to da kadu me phanta ini tum kai ke ta welcome Reception committee along kaprek do an lapen sub committee along arpu do an ke non ke bang jia mai long si pekpon popusi pangdak pondo lapen man ke do Dr. Tuliram Ronghang Honorable CM of KAC Aluhi Sarpo lapen Chief Advisor aphan man peng chitong dun si kado kawe ning ki perung alam the than pajur mi pon si mai miss sempen pajut pon Reception committee keseng kali kan Tirikam Amai keseng Tirikam Amai Maiphu bangke Ritesh Enghi ke Kongchunbang Richard Tokbi diri tiang ditang song diri pitung ke jong teng se jong Tirikam Amai sing lapen dia saya kapek saya dengan tim mau jalan ke kepek kontuk kapek kan mesin kok lang tanda kok nasi kapek ini kecil baik kali tinggi nake ini macam kayak tak so sebelum dia longke itu klaivet nake song cilongke lapen from cipute laso party mungkin sih itu mana klaivet sih itu longga News Report KTV News